Go bolela fa go nna maoto a tshupa ga mafatshe go amogela tiriso ya maranyane go dia go tlhabologa ga itsholelo. Go tlhotse go amogetswe ditopo tsa maloko a kereke ya ZCC St. Agnes a tlhokagetseng kgwedi e fetileng mo kotsing ya bese kwa Limpopo kwa Aforika Borwa. Lekgotla la Botswana Football Association BFA le tlhatlhoba boitekanelo jwa batshwara diphala. Wetso se ke dikgang mme yo tlabong a di tolokolola ka puo ya diatla o bidiwa Patricia Chobonyane ga re tsena mo dikganyeng. Tautona Dr. Mokgweetsi Masisi o supile fa go nna maoto a tshupa ga mafatshe mangwe go amogela maranyane e le gone go diang go tlhabologa ga itsholelo mme ke ka mo a neng a kogela go simolodisa go anamisa go gokelwa ga internet ka thulaganyo ya smart bots mono Botswana. O buile seo kwa putegong ya Legatum Center for Development and Entrepreneurship kwa neng a tlhalosa fa eletsa gore lefatshe la Botswana le ka inaakanya le lekalana leo le le alusitseng tota bagwebi ba motia lefatshe ka bophara. Dr. Masisi o kwa toropong ya Boston kwa hatseng la Amerika go etela lekalana la Legatum go anywa tse di ka tswelang lehatshe leno mosola mo leetong la lone la go aga bagwebi ba ba atlegileng go goroga kwa itsholelong e kwa godimo ka ngwaga wa 2036. Mo nakong eno puso ya Botswana e mo dipuisanong le baeteledipele bao ba Legatum Center go sekaseka methale ya tirisano. Lekalana la Legatum Center le ipelela dingwaga tse di 15 le ntse le alosa bagwebi ba ba tlhamileng dikgwebo tse di tlhabolotseng lefatshe. Dr. Masisi a re o eletsa gore lefatshe la Botswana e nne bontlhabongwe jwa isago ya lekalana la Legatum go ya pele. We have an unwavering commitment through Vision 2036 to foster a culture of innovation and entrepreneurship as we chart our course towards the knowledge-based economy. For us, innovation is in this regard not a privilege for the few, but a powerful tool that should be accessible to all. Distinguished ladies and gentlemen, Botswana is actively pursuing partnerships with leading universities and research institutions around the globe as a testament to our resolve to nurture a thriving entrepreneurial ecosystem. We therefore recognize the extreme importance of emulating the example of the Legatum Center for Development and Entrepreneurship. We also appreciate the foresight demonstrated by the Legatum Group, represented by Mark Stolzen, who is here with us today, in becoming the founding donor of the center. When Dina brought her Foundry Fellows to Botswana last January, we realized that we too could become a part of the amazing community being created by the center. Under Dina's able leadership, we in Botswana looked to her with envy. Botswana takes the efforts of powerful communities to practice throughout Africa and the world seriously. Accordingly, it is my honor to play a role in the next chapter of the Legatum Center story as Botswana joins you all here today. Me gare boela monogae motswarela Tautona re selang batsogano o tlotsa mogetse ditopo tsa maloko a kereke ya St. Agnes ZCC a neng a tlhokagala mo kotsing ya bese kgwedi e fetileng kwa kgaolong ya Limpopo Mamatlakala kwa Aforika Borwa. Ditopo tseo tse di 45 di amogetswe kwa lebaleng legolo la difofane la Seseretse-Khama International Airport mono toropokgolo Gaborone tshokologong eno. Ke se tsotlhe tse nka tlhomamisa gore o mongwe le o mongwe mmele o mo dikeseng tse ke o netageditsweng ka ga seranyaneng gore ke ene go kopangwa tsone disampole tse neng di re di tsaya bagaetsho ga se tiro e botlhofo ke tiro e tseneletseng mme ke ka reporta gore re dirile ka bokgabane ya bea wela mme ya bohelo e tshwanetse gore e be nna ditlankana tsa go supa gore motho o tlogetse lehatshe le le ka kwano. Mo modimo ga gona kotsi ka gore modimo o na le thata ya sengwe le sengwe mo go tsotlhe ga gona se se ka diragalang mo modimong e le kotsi yeo tumelo re tshwanetse ra nna nayo gore sengwe le sengwe ga lehatshe le simologa
se rulagantse gore se tla diragala ka nako e tla diragalang ka sone ke sone se morere a re sengwe le sengwe nako nngwe le nngwe motlha mongwe le mongwe sengwe le sengwe se na le nako ya sone. A liberation. To the family, we are saying to you, when you go and bury your loved ones, it's going to be so difficult. When you go and lay them to rest, it is going to be very difficult. But we say to you, we are with you in prayer, we are with you in spirit, and may the Lord continue to protect the souls of all our loved ones who have passed. Ba malapa a ba amegileng le ba kwena ba nthumile hana gore ke re boeteledipele ba lehatshe le gore bo lebogile hela thata mo tshwaraganong e ba saleng ba simolola ka yone le ba malapa le dithuso tse di thusitsweng go riana mo jaaka le bona dikese di sa tswa go goroga mebele ya batsadi ba rona e sa tswa go goroga ke ditshenyegelo tsa puso mo boemong ba kereke e ya St. Ignace le moeteledipele wa yone re a le leboga puso ya Botswana ruri le re thusitse ke mang yo na ka hira jet go tisa batho mo gae ke mo na ka tsa masole a puso go tsa batho go batisa mo gae. Me re sale fo tona ofisi ya gatautona be bileng gape le mo parlamente wa Molepolole South re ka bomroeng are puso e tla tswelela e tshwaragane le ba malapa a tlhokageletsweng ke beng ka bone mo kotsing eo ya mamatlakala go fitlhela phitlho e wela ka matlhatso o ne gape a kgola tirisano mmogo e nileng teng magareng ga botlhe ba baneng ba tshwaraganetse tiro ya go busetsa direpa tsa ba ba tlhokagetseng monogae a re e dirilwe ka botswapele ka matsetseleko mme ke ka mo e atlegileng tona o na buisa phetogo ga bobegedikgang mono toropokgolo ga borone morago ga tirelo e neng e tshwere go gorosa direpa kwa lebaleng la difofane la Seseretse-Khama International Airport phirimaneng eno ba ga rona yaka le setse le lemogile ba ba 45 ba gorogile mme ebile ba gorogile ka thulaganyo tsone tsa puso e di dirile tsotlhe ka manontlhotlho re bua gompieno ana yaka ke bua le lonana ba emela go tswa mo airport ba ya ko di moshareng kgotsa ko ditsidihatsing ko motseng wa Molepolole so thulaganyo ene re yoneo ene re tletse mo gompieno re kgonne ba gorogile yaka ne re soloheditse mme ebile re supe gore ha ba goroga yana go tswa ko Afrika Borwa malapa otlhe a amegang go tswa ko Molepolole le boeteledipele ba motse wa Molepolole ne bo le teng boeteledipele ba motse rra ba bogotsi raya baruti ba kereke le baruti ba dikereke tse dingwe ba ne ba le teng so thulaganyo e diragetse ka maatlametlo a magolo mme ebile ke tshwentse ke leboge mmuso ke leboge le bodiredi ba puso bo e leng gore bo ne bo le mo dithulaganyong tsone tsa go tlisa ba ga rona ka kwano ntlha engwe e leng gore nka e tlhomamisetsa ba ga rona ke gore yaka motlotlegi mothusa tautona o e leng gore gompieno ke ene motshwarelela tautona a tlhalositse boammaaruri ke goreng puso e tsweletse ebile e tla tswelela le ba ga rona go itlhala ka Satertaga mme ke re ke le reye ke re ba geso phitlho jaaka ba ga rona ba tlhalositse ya go nna ka Satertaga ko Molepolole ko lebaleng la metshameko lebala la go na le sports complex ko Molepolole ke teng ko e leng gore phitlho tirelo ya phitlho ya go nna teng mme tirelo ya phitlho ko rang go ba robatsa teng ke ko mabitleng a garanta ko Molepolole sengwe hela se e leng gore ka se kopa ba ga rona ba Molepolole ke gore le Batswana botlhe ba e leng gore ba tle bo ba eletsa go ako ke letswa rona ke gore tota ko stadium ba ga rona ba ska ba tla ka dikoloi teng e tla re ha re ntse re tsweletse re bo re brifa ba ga rona gore batho ba ye go pheka dikoloi tsa bone kae ga re tswa mo kotsing e diragetseng kwa Afrika Borwa jalo ebile di re padisetse di gorogile mono Botswana di lebile kwa Molepolole go nile le kotsi e nngwe e diragetseng bosheng ka tsatsi la tshipi mme gone ko
ditopo tsa batho ba Afrika Borwa ba ba tlhokafetseng mo kotsing eo ya tsela koranaka ka tsatsi la tshipi di setse di rurufaditswe ke ba masika le ba kereki ka bone. Pego ya lephata la botsogo e tlhalosa fa mapodisi a boletse fa batho ba le 14 ba ba neng ba palame kombi ya High Ace ba amegile mo kotsing ya tsela. Kombi eo e sena go thulana le koloi ya modiro wa Range Rover e nempegile batho ba le 4 e yone e neng e na le bone ba e neng e ba pegile mme ga tlhokagala batho ba supa mo kotsing eo fa bangwe ba ile ba golafala. Pego e tswelela e tlhalosa fa mongwe wa ba halotseng mo kotsing eo a golotswe kwa sepateleng sa Princess Marina. Lephata la botsogo le tlhalosa fa le tshwaragane le bana le seabe botlhe go tlhomamisa fa botlhe ba ba santseng ba le ka fa tlase ga tlhokomelo ya bongaka ba thusiwa ka fa go tshwanetseng. Mme ga re tswelela, Khansele ya toropo ya Selibe Phikwe ya re go na le batho bangwe ba ba abetsweng ditirelo tsa mananeo a nyeletso lehuma ba ba sa obamele ditsamaiso dingwe tsa lenaneo leo. Mothusa mokwaledi wa khansele eo Re o ganne go ntse a re go na le boferefere jo bo dirwang ke bangwe ba fa go tla ka nako ya dituelo tsa ditirelo tseo. Re go ntse o na araba dipotso dingwe ka matshwenyego a neng a supiwa jalo ka ditirelo tsa mananeo a nyeletso lehuma kwa putegong ya kgotla e neng e tshwerwe ke mopalamente wa kgaolo wa Selibe Phikwe West Re Dithapelo ke o rapetse. Mamosisiska o na le ko. Maikalalo a mananeo a nyeletso lehuma ke go tokafatsa matshelo a Batswana. Mo go akoleng mananeo a Batswana ba letlelelwa gape go nna bone ba ba isang ditirelo tse kwa setšhabeng. Le fa go ntse jalo bone ba ba abetsweng ditirelo tseo ba iphitlhela ba sa sale morago ditsamaiso tsa ditirelo tse. Le nela bangwe e bo nna bone ba sa plan rona ga re ntse re ithare re kwalela a re setse re kwala check re kwala ka semamma yo re itseng gore ke ene monni wa go Botshabelo. O bo bona ile gore ya nong gato nya leina le tšhentšhe go twe semamma re na re itse motho re monetseng tiro e leo bangwe le kile la nela ba bereki gone kgang e leng gore rae motho o direlang puso o na le salary ya ga re batho ba e leng gore ga bana madi ke bone ba benefite mo kganyentse. Simoloduso ya go apela babereki ba ipelegeng borotho e tla jana morago ga go ema ka nakwana. Re bone go taone mokwalo o apegileng o supang gore yone thulaganyo ya borotho e re itseng e re tabeng ra apela babereki ba ipelegeng e tile mme a ka itile ke dumela gore le ikwadile mme go setse go simolotse go thosa kana gone go iteka lesego ke re ke a kgolela gore nya mme ra bona ke bo ke kope gore go tswellentse go le teng mo parlamento ke moratang nna ke bate borotho ne re bata madi mo a borotho go tong re tse re jiswe ka marotho mona ga ke go thabele tota go thele re bata madi ha re ka ke ra kgona gore ka diflower re jisa morahe mme ra amogela 600. ke tsa rong go gone go botlhokwa gore madi a go teng ke a borotho a tsene mo disalaring kana a re ko re ka kgona le ko kopana batsadi ne ba bua gore kana mathata ke gore ke tabe ke emelela ke a ipelege maphakela ke be ke a go ja borotho but mme bana ko lapeng yana ga o nkokeleditse salary gore a gore go ka kana dikatso ke ka boreka ko lapeng tota kone mono ka ga ke utlwa le bua ka teng. Banni ba toropo ba rotloeditswe go tsaya lenaneo la tšhema-tšhema e le jaaka ba tokafatsa matshelo a bone le go imolola puso morwalo wa go ba tlhokomela. Mamosisiska, BTV News, Selibe Phikwe. Mokgatlho wa badiri ba sesole sa Botswana ba ba tsholetsweng kwa motseng wa Gumare kwa kgaolong ya Bokone Bophirima ba diragaditse lengwe la matshego a tebelopele ya setšhaba ya Vision 2036 ya go tlhabolola matshelo a batho ka go abela poso ditiro di le 10 a ferang bongwe le borataro go dirisiwa jalo ke bagolo ka nako ya ba tlabo ba amogela madi a bogodi Tandabala. Se se builwe ke mme Tshegofatso Sejeso fa go rola ditiro tseo kwa motseng wa Gumare Bosheng. Tiny Tsukudu o rulagantse pego. Ditiro tsa bopelotlhomogi le go aba ga di dire fela gore batho ba utlwane di ka dira gore go nne le ngwao ya go aba jaaka go dirilwe ke bana ba ba tsholetsweng mo Gumare ba masole. Go tlhalosiwa gore fa batho ba kopana mmogo go ema nokeng selo se le sengwe fela go bereka mmogo
go a nonofa ebile go nna le moya wa go nna seopo sengwe o rotloetsang go utlwela ba bangwe botlhoko le go nna pelotlhomogi. Ba ne ba bona gore ba tlhatlose dikakanyo tsa bone ba ska ba akanyetsa ha ba direlang teng le go ba leng teng hela ba boele go gae ene ke sone se leng gore gantsi ra se rotloediwa gore re change ka ha ra akanyang ka teng o se go ikakanyetsa wena o le nosi le ha o leng teng re ya ka borre ba mokgatlo re tswe re bone gore re ka thusa ha kae re ka thiba ha kae ha ile gore ga go a siama teng ya re itumela gore borre ba ntse le mowa wa kutlwele botlhoko re tsentse le tshego le la tšhaba e kutlwele botlhoko ile ha re ntse re tsamaya re le bana ba lona ba gumare re kopane ra lemoga bothoki jwa lona le batsadi ra akanya gore ka le direleng ka gore re bona ntse le ntse ga gatshega ra dumelana gore re le bana ba gumare re ta reka ditiro mme ra re mongwe le mongwe wa rona a teka setiro nkabe re dirile ngwaga o itile batsadi re paletswe mo ditsong tsa gumare ga le re gumare o na le bota e tabelela ntha re kwala ka bana ba gumare ba re botse so se tshwana le se mme mo hela ra ba lebogisa thata ke re kana mo ke kgoma mahisa batsadi e reng o itshware ka matsetseleko e go tsenyetse bana dikole a be le bana ba to go e dirisa go boletse fa go thusa setšhaba e le sebaka sa go golaganya batho ba ba nang le kgatlhego e e tshwanang batho ba motse ba galaleditse mpho e jaanong ke re batsadi tilo ke tse ne re di amogela mo boemong ba lona le batsadi ba rona re le re tlo go di dirisa rotlhe di 96 mme mo letsatsing di a go heletsa o hitlhela di thusitse batho ba ka nna sekete ka yana o mongwe wa tla wa nna wa tswa go tsena o mongwe wa senna wa tswa ditilo tse a re di amogele ka tsopedi ebile re ba neele masego le mathogonolo gore malatsi a bone a nne maleele jaaka baebele e bua ke lethogonolo le lente thata go supagala fa go aba go bontsha keletso e batho ba nnang le yone ya go tokafatsa matshelo a batho le go dira diphetogo tse di siameng mo motseng. Thaini Tshukudu, BTV News, Gumare. e le ruri maotoanong ke phofa mme re santse re le gone ka ko kgaolong ya bokone bophirima ka matlhatso ko motseng wa Gumare gone go apola jalo sehikantso sa Kgosi Shikati Fish Malepe Ozu o tlhokagetseng ka ngwaga wa 2017 morago ga go lwala ka lobaka go bolela fa Kgosi Ozu a ne a le matlhagatlhaga mo morafeng wa baei wa Kamanakao go tswa ka ngwaga jalo wa bo 1995 a lwela tekatekano mo ya ditshwanelo mo morafeng wa gagwe. Thaini Tshukudu wa tswelela. Shikati Fish Ozu e ne le kgosigolo ya bobedi ya morafe wa baei a tlhomilwe ka ngwaga wa 2008 mme dibui ba mokaya fa a ne a le majatong mo go thuseng morafe wa gagwe le go dirisana le merafe e mengwe ebile a itse ditshwanelo tsa morafe wa gagwe. Se ke sa ganka mo robatse ka boganka jo gagwe ya ka harile e ka Manakao a robala a bo go Magabadi a robala ya go tshikwane le motho wa boraro ka ntata ya ditiro tsa gago tse di neng di le ko pele di bona ke batho le le motho yo o siame thata ke gore a tamaletse batho yana ba taba lemoga gore o rana motho yo Shikati ke motho yo ntseng jalo ke motho e le gore na kgona go bitsa le tsena a go gakolola mme o bona jana le jana rra mme tsamaiso ke tsamaiso ke mangwe a maphata a na re tlogela ntse a dira a le mo go one e ne le lephata la borre mo kereke le bidiwa gothe Adventist Men Organization e ne le kgotla la borre le gore le ne le dira bodiredi jo bo harogane mo kereke go akaretsa le dikago mo teng. Molaetsa go tswa mo mohumagading wa gagwe mme motsing wa Fish Malepe o ile wa balelwa morafe. Ke bona batswana botlhe ba le hano go ta go nkgomotsa ka monna wa me ebile e ne e le ngwana wa baei yo neng a le thaga mo tirong ebile a le thaga mo tirong ya bone baei ebile a le lorato mo morageng wotlhe
ka kakaretso. Tiro e morafe wa baei ba e kayang fa e le botlhokwa thata e ne gape e tsenwe ke tona wa lephata la banana bong metshameko le ngwao Rre Tumiso Rakgare. Thaini Tshukudu, PTV News, Gumare. Ga re tswa kwa godimo ga lehatsheleno mme re wela ka re tla ka ha borwa Kgosi Pete Manyoro wa motse wa Khawa a re dithabololo tse di dirilweng ke puso kwa motseng o ke sesupo sa gore puso e ikemiseditse go tlhabolola bojanala jo bo tsamaisiwang ke batho ba magae. O boletse fa go tlhabolotswe ntlo ya boroko jwa baeng e tsamaisiwang ke komiti ya dithabololo tsa motse dipone tsa mo mebileng le gone go agiwa ga mmaraka o go tla bong go rekisetswa kwa gone. Ke o lebogile ra dipotsane wa bega. Ditsela tse thedi tabo di lebile Khawa go ya go ipelela moletlo wa ngwaga le ngwaga wa ngwao wa June Challenge and Cultural Festival mo mahelong ano a beke. Moletlo o ratwa bobe ke barati ba bonte jwa tholego le bao ba ratang mabelo a dikoloi le dikuta. Mo godimo ga ditotoma tsa mmuso di ithelwa mo motseng o Kgosi Manyoro o boletse ga bonte jwa one bo ka tiwa le ke dithabololo tse di dirilweng mo gone go natihisa le go thohatsa loeto la bajanala. Ka gore ka bishi Khawa June Challenge ka bi di store tse di siyo ka bi dilo tse dingwe ha o wela ka kwa o tla bona ba ka ko side camping ko gatehouse o tla bona ba agelela ba aga di toilet gone le di shower gone gore batho ba tlapele teng. Guest house ya rona ya la godisiwa gompieno yana ko le baleng go na le di stand tse batho ba tla dula mo go tsone ha ba lebeletse batho ba taboga ka bolo ka kwa ba agelela side camp ya trust. Kgosi Manyoro boletse ha moleto o tsenyetsa ba nnile tseno ba batla go tsenya di scouts ka ra gore ene tsone di isang ha o batla go tswa ha wa kwa ba go tsao bo ba neela seng le ditonki ba batla gore lo palame ditonki le dipitsi bone ba netse di store tse di hetang tsa batho ba ba tswang ko ntle ka gore batho ba ba tswang ko ntle ba netse 14 bone ba netse 15 ya di store gore ba dirane le seabe. Banni ba boletse ha ba ta amogela baeng ka ata tso pedi jaaka twaelo ya no re setse re simolotse go phepatsa Khawa gotlhe batla ra one June Challenge go nne go le clean ska na le se gore batho ba batla go itela go le pep di metse tota ka ba bangwe ba batla go kopa boroko mo go rona re be bonela boroko re ba tsa sentlhela sontaga ba boa ba re tsa sentlhela ba re nyala sengwenyana ha ba boa. Kgosi Manyoro o kopa batho go etela motse wa Khawa go ta go iponela ditotomo tsa mmu ka matho le go ithuta ngwao le mmino wa morahi wa Khawa. Ke o lebogile re dipotsane Botswana Television Khawa. Me fa ile gona o tsuwang se gona sa ditshwantsho di khanke tsa Botswana Television phirimaneng ya tsatsi la labobedi. Ga re tswelela mothusa kgotsi kgolo ya borlong re Botiki Motshegare a re go botlhokwa go tswakanya ngwao ya Setswana le mengwe methale ya diphetogo tsa sešwa e merafe ka go harologana e tsweletseng ka go ya tla ebile e tshelela mo go yone. Re motsare o buile seo kwa moletlong wa go ipelela ngwao kwa motseng wa Tšwanyaneng kwa kgaolong ya Morolong Pel Phuduhudu ka pego. Puso ya lefatshe leno e tswa kgakala e rotloetsa merafe ka botlhokwa jwa go boloka ditso le ngwao tsa tsone. Ka jalo meletlo ya ngwaga e tshwarang mo gangwe le gape e le mengwe ya e dirisiwang go papamatsa seo. Kgosi Motshegare a re go na le dilo dingwe tsa ngwao tse di neng di berekela batho bogologolo mme di sa tlhole di bereka mo segompienong. Mme jaanong a re di tshwanetse tsa fetolwa a tswelela a re tsa di siameng batho ba di tshwarelele. Mme a re ga re ntse re le ga bagaetsho re rutana dilo tse re lebeleleng dilo tse re ka di tlhotlhang tse di paledisang botshelo ampo tse di kgoreletsang botshelo ampo tse di kgoreletsang ditlhabololo dingwe tsa dingwao tseo re tshwanetse ra di tlhotlha dilo dingwe di heletswe ke nako di seilwe ke nako di tlhokala go di kgapelwa tlhakoring go tsisiwe tse di ka tokafatsang botshelo jwa gompieno. Ba rotlhe ba rileng a re te re ipotse gore re kgona eng re palelwa ke eng. Ha ile gore ha re nke re ipotsa ha se gore go tswa ha ke go nna ha ba tshekele makhokho ba ke ipotse gore mme gone
a nka tswa ke kgona go bua mme gone go bua mo ga memo ke go dirisa eng kana ke bua hela ha ke biditswe ko mindset change go twe tsamao ye go ruta batho ka go bua a ke itse bokgoni jame a ke dire ha ke bua batho ba nthetse kana ha ke bua batho ba tlotla ke tshwanetse gore ke itse gore a ke sengwe se ke nang le sone ga e le gore ke a se commercialize nka se commercialize jang go tlhalosiwa fa ngwao e na le seabe se se bonalang ebile se eletsa ga go aga morafe ka jalo maikelelo a letsatsi e ne e le go tsweledisa le go totlomatsa serodumo sa ngwao ya barolong le ya Batswana ka kakaretso re itemogetse gore batsadi ba rona ba nonogile ba go nonoga mo kerela gore dingwaga tse ba di tshelang ke tse di hale tse di potileng tsa Baebele ka kwa re ipotsa gore a rona ba re ha tlogang a re tla kgona dijo tsa setso re dumela gore ke tsone tse nako ha batsadi ba rona ba gola ba ne ba ja tsone tse di kgoneng go ba nonotsha gore ba nne se ba leng sone gompieno setšhaba ka kakaretso se rotloediwa go somarela ngwao ka go e fetisetsa kwa dikokomaneng ka seo se ka thusa mo go e tsosoloseng le go e somarela gore e se ka ya nyelela Pearl Pududu PTV News Tsoanyaneng Tona wa papadi le madirelo re Mosikgafela re puso e ntse e le mo maitlamong a yone a go lekanyetsa tsamaiso ya motshameko wa go betšha le go fokotsa ditlamorago tsa beng o boletse fa go bulwa ga maranyane a go thusa batho ba ba palelwang ke go laola go betšha le mogala wa mahala o tsamaelana le maiteko ao a tsweletseng Tsholofelo Tombale ka pego Puso e gateletse seabe sa go betšha mo kgolong ya itsholelo ya Botswana ka makgetho a amogelwang go tswa mo mehameng o wa go betšha le fa go ntse jalo Tona Re Mosikgafela o tlhalositse fa puso e rotloetsa go betšha ka maikarabelo go tsamaisana le maikaelelo a yone. As we celebrate this milestone today, let us reaffirm our commitment to the principles of responsible gambling and the well-being of our communities. Let us also embrace the spirit of transformation and collaboration embodied in Botswana's Vision 2036. And His Excellency, the President, Dr. Mokgweetsi Erikabe Masisi's Reset Agenda. Our vision extends beyond the mere provision of services. It encompasses a broader mandate of innovation and transformation. As we look to the future, we envision a landscape where responsible gambling is not just a regulatory requirement but a cultural norm, a mindset shift that transcends boundaries and transforms lives. Tona o senotse gape fa tiro ya Gambling Authority ya ipapatso ya motshameko o phepa go dira gore batho ba itse ka go betšha ka tsela e tshwanetseng e ile ya atlega. It has reached 100 villages and sites across Botswana during the financial year ended 31st March 2024. This campaign has been instrumental in raising awareness about responsible gambling practices and providing support to those affected by problem gambling. Puso gape e ne ya kopa Batswana go emisa go kgethola batshameki le batho ba ba betšhang ka gonne go ba thibela go batla thuso ga ba e tlhoka. Tsholofelo Tombale, Botswana Television, Gaborone. Re tsena jaanong mo kganyeng ya bogodu. Borre ba le balaro ba ba hitlhetsweng ka nama ya kgomo e go belelwang e le ya bogodu ba ne ba itsupile fa pele ga kgotla ya ditsheko ya Molepolole go lebisiwa molato wa go utswa leruo. Banna bao ba tswere ko motseng wa Kotolaname ka nama eo e le mo koloing e gangwe le gape e tsenyang tsebetsebe koloi ya modiro wa Maufit Honda Fit o nkutlwile Thamage wa bega. Banna ba ne ba llelwa ke ditshipi moraga gore mapodisi ya ba tshoganyetse le go ba kopakopanyetsa dikakanyo ba sena go longwa tsebe gore banna ba bararo ka palo ba pakile nama e seng kana ka sepe ya kgomo mo kolong ya bone ya Honda Fit go tsweng ko motseng wa Kotolaname. Banna ba ne ba inanatha le go palwa ke go tlhalosetsa mapodisi ka mothala wa nama e selo se ne sa felela se ba tsentse mo mathateng. Borre ba bararo ba ke dikgang
bidiwang Moarabi Lethokwe o dingwaga tse 42 wa kgota ya Lethokwa ko Kotolaname mme ebile reo o na le dikgang tse dingwe di ka nna 3 tsa bogodu ba leruo tse di santseng di le gapele ga makgotatshekelo. Mosekisiwa wa bobedi ke Onkagetse Moses yo dingwaga tse 38 ene a nna ko Mmopane Block 1 mme ebile e le mogwebi kgotsa re ka re mogwebi wa butšhara kgotsa kgwebo ya thekiso ya nama. Mosekisiwa wa boraro ke Boenyana Masibi ene o dingwaga tse 54 mme ke wa kgota ya Lethokwa gone kwa Kotolaname. Banna ba ba lerwe mo kgotleng ya ditsheko ya Molepolole go ipega e le la ntlha go arabela molato wa bogodu jwa leruo. Ba bosekisi ba ne ba tlhalosetsa lekgotla fa ditlhotlhomiso tsa bogodu jo go belelwang banna ba bo dirile di santse di tsweletse mme ba kopa lekgotla go nama le ba tshegeditse go etsa ditlhotlhomiso. Ba ta boa gape ba itshupa gapela ga lekgotla kgwedi ya August e thola letsatsi. Se re se rotetsang barui ya ka re letsholo la kgomokhumo re ntse re tsweletse le lahatsele ke gone gore a leruo le tshwaiwe ka re lemogile gore mo ditiragalong tse dingwe tsa bogodu ba leruo o ta ithala le gore magodu ba itebaganya thata le dikgomo tse leng gore ga di a tshwaiwa kgotsa marole kgotsa dinamane tse leng gore ga di a bewa tshipi kgotsa ga di a tshwaiwa. Mapodisi a re bogodu jwa leruo mo kgaolong ya Kweneng ke selelo le khuranyo ya meno. Itse leruo la gago mo ka teng nna le a record of your livestock gore o itse gore kgomo e seong kgotsa seruiwa se se seong ke sehe se se leng teng ke sehe. Begelang mapodisi ga lena le dipelaelo tsa gore go na le borukuthi bongwe jo bo diragalang ba bogodu ba leruo. Ditlhotlhomiso tsa mapodisi ka motlhala wa bogodu jwa babelelwa ba di santse di tsweletse. Nkutlwe Thamage, BTV News. Hari di Konatel mo parlamente wa matete molapo wa bojang Dr. Edwin Dikoloti a re go botlhokwa go rotloetsa dikereke mo maitekong a tsone go itlhabolola segolobogolo tse di kgobokanyang madi a go aga ka jana di na le seabe se se tona mo popaganong ya setšhaba. O buile jalo kwa mogantong o ne o rulagantswe ke kereke ya Lontone UCCSA kwa Digawana go kgobokanya madi a go tlhabolola kwago ya kereke eo. Pel Phuduhudu wa bega. Ka go ya kereke e le jwa e le nngwe ya ditlhabololo tsa botlhokwa mo lefelong lengwe le lengwe ka e kgona go dirisiwa go dira ditiro tsa setšhaba. Mopalamente Dr. Dikoloti a re ka nako ya segatsetsa sa COVID-19 se tlhasetse dikereke di ne di namola lefatshe ka dithapelo le go ntsha dikago tsa tsone go dirisiwa e le mafelo a tshidilo maikutlo le go kentela setšhaba. Kereke e tsa banana go nna ko mekgwateng ngwana o golelang ka tlase ga le go kola modimo ke ngwana o e leng gore o boe ha tsotlhe tse di busula mme ke na le tumelo e tletseng ya gore kereke ya Lontone ka gore mo Digawana ke ngwa dikereke tse di phuthulogileng mo kagong tla re thusa ka tse dintsi tse di haroganeng. Ra itse gore nako e neng lehatshele le tlhasetswe ka nako ya segatsetsa sa HIV and AIDS ra siela gone go kerekeng gape gore re kope thuso gore ba dikereke ka gore ba kgona gore le bone ba nne le seabe se se tseneletseng mo go hetoleng maikutlo a batho ba nne le seabe ka nako ya COVID ntse re dirisa la bona ba dikereke le tsone di ka gone re di dirisa gore re tle gore re kentele batho mo go tsone. Yaanong kereke ke nngwe ya tse e leng gore di a aga di a bopa mo motsing ke nngwe ya tse e leng gore re dumela mo go tsone re boeteledipele mo lehatsheng le gore di tshwanetse gore di thusiwe di kgone gore di age setšhaba. Tota maikelo a go tlhabolola kereke ke go ra itse gore metsi a ka e gola yana motse mongwe le mo tshwanetse gore o nne le sengwe se se tshwanetseng gore se o tshwanele e re batho ba tsile ko gone ba boele seo se ba kgata. Kereke kana kereke mo motseng ke yone e thusang go fokotsa borukutlhi go e le kang go folotsa dipolano e fokotsang botago bo bontsi. E re ka kereke engwe ka dipalo tse di kwa godimo tsa batho go nna motlhofo go fetisa moletsa ya botlhokwa jaaka go rotloetsa maloko go tsibogela botsogo jwa bone ka go itshidila mebele. Kereke ke ko e leng gore jaaka ke ntse ke bua ha o itshidila mmele o bo tla ko kerekeng wa bo o jesa mmele sa one ka phelelo ya one. Re tshwaragane re bopagane go itlhalabe re wetsa kereke ka lorato e ra itse moruti wa rona ona a retire mme ya le mo gompiekong jana re goga ka re gogang ka bone mme ke netse gore le bone ba re ba Mohamo o ikemetseng o
rotloeditswe go tsenya letsogo mo go thuseng mo kagong ya dikereke ka jaana e na le seabe se se tona mo matshelong a batho. Pearl Phuduhudu, PTV News, Dirawana. Wetso go tserma ga molotsano ke go thobisa kutlwana sa tsa metshameko ka kgaitsedi ya ke go segonkwe kgaitsedi ya motho mo dumela Benson o teng wa tsogarra ba re ga kwa tsi nya ma dumela ga tsi wa right so ke hela gone gore nya botso gore buteng me ga buo re lebile yone gone gore mo tsela gompiro re sa tswa go amogela botsadi ba rona go tswa ka kwa Afrika borwa right so me dumela gone gore malwapa ka go harologana ka ko molepolole jaanong ka pua se ba reng go batla bona closure le gone gore ba simula go fola ba itse gone gore tota re kgona go ba botsadi ba rona sentle rra go ntse ya lo kgaitsedi ya ka re mo khutsa ga lo re le ha tserna le ba kwena re na le bone mo selelo me modimo a re skaralla ruri modimo ntse ke modimo me bile motswana le ena o na le setswana se se reng go swa medimo go sa le medingwana ka ba maruri ke dumela gore le batswana re tlhela re tla go motsega ba tla go motsega kgaitsedi ya ke ka tla go le boge Benson me kre dumela wetso jaaka sa tlhalositse yo fano ke go segonko e tla bonga go nela dikgang tsa metshameko tsa botswana tonight me ka gore lotlhe a re tsena mo go tsona re simolole kae kwa setlhoeng le go tla le tsamaisang kgola dinao ya monogaela Botswana Football Association bana ba tshwere ditlhatlhobo tsa itekanelo ya mmele ya batshwara diphala ba kgaolo ya legare kwa lebaleng la metshameko la Sorwe Busheng moeteledipele wa lephata la batshwara diphala re Phodiso ra Setsoga o ka ile fa ditlhatlhobo tse di tshwaragane mo ngwageng go tlhomamisa fa batshwara diphala ba itekanetse go ka tsamaisa metshameko a rutlwa go le gontsi ka koketso ra Montsho o sepile fa diteko tseo di le botlhokwa thata mo kgoleng ya batshwara diphala ka fa ba dirile sente bathato se maemo go ya go tsereganya kwa dileking tse di kwa godimo ra Setsoga o ka ile gape gore fa motsereganya a reteletswe o golagala kwa dileking tse di kwa tlase ka go supa fa a sa itekanela go tsereganya metshameko re ba tlhatlhoba fitness ga ba simolola league simolola go bona gore mme ba siametse go ka tsamaisa metshameko ga go ntse go tsweletse be re bona after every 3 months re ta re ntse re ba tlhola gape gore mme se re ba tlogetseng ka sone a ba ntse ba se tshotse ka ga fitness ba e leng gore gongwe ga ba ire sentle ga ba le mo Premier League ya First Division e be re ba isa ko First Division ko regioneng gore ba ye go ipaakanya moeteledipele wa batshwara diphala o tsweletsa ka fa batsereganye ba dirile bonte thata ka ba kgonne go pasa teko ka dipalo tse di kwa godimo le ntse go na le ba ba sa dirang sente ba thaloseng fa ba sa tshwenyege thata ka bone ka ba le bašwa mo mererong ya botshwara diphala almost everybody o kgonne go hitlhelela seelo sa se re se sologetseng gore re tle re o nonogetse go ka tsamaisa metshameko tota ya ba National League botlhe ba irile sentle re ne re le ko Francistown Maabane ka di 20 ne re le ko Francistown ba pasitse botlhe le gone gompieno re ha le gone ba irile bontle botlhe konteng ga ba santseng ba ithutuntsha fa tswala gagwe re Lucas ga se bonno yo tsereganya mo leking e kgolwane o ka ile fa diteko tseo di le mosola thata mo batshwareng diphala bo mosola ba yone ke gore e testa fitness level ya gago ebile e be checka gore how well prepared are you how tsena mo di-gaming and also how pass the fitness test also ya kgona go isa ko pele mo when it comes to the game because wa bo se yanong e supa gore fitness level ya gago e ntse jang diteko tseo di sologetse go tswalla mo dikgaolong tsa borwa jwa lefatshe leno go thamamisa fa batshwara diphala ba itekanetse lefatshe ka bophara koketso ra Montsho BTV Sport Serowe fa jaanong re tsena mo go tsa league ya basketball setlhopha sa Dolphins se fentse motshameko wa sona bofere bobedi wa paka 2024 ya league ya Botswana Basketball Association ba sena go padimola sa Platinum Warriors ka 62-20 mo motshamekong ono motshamekelo kwa Baisago University go motso sefako bo latela ka dintlha Dolphins ba kubogetse Platinum Warriors fela ka dithasolo phala e sena go lela ba tsaya keta pele ya nthatse le 11 go lefela pele ba gapa kotara eo ka 17-6 tumagano a Natasha Moyo Sethunya Motsumi le Gaone ga bobofane ena ke tefalla le morago la Warriors ba kwa disantha morago ga ntha go fenya kotara eo 28-9
kotara ya boraro e beile bokete thata mo makgarejana a Warriors jaaka bana ba dira diphoso ebile ba le bonya go sireletsa ba retelwa ke go kwadisa le file nthai le nngwe Dolphins e fenya ka 39-9 kotara ya bofelo e boe tshwana fela le tsa ntlha tse tharo jaaka the Fins bana ba tshwere taolo ya motshameko ba go fenya ka 62-20. The game was fine. This was more our development goals, and since we're a new team in the league, really it's all about a new experience in every game. There are a few mistakes here and there that we made, and by the fourth quarter we had already managed to solve those, and that's why you saw that we scored a little bit more on the fourth quarter. We wasted a lot of scoring opportunities in the third quarter, but the game was okay. We're playing the last team, the last team in the women's log. So basically, we're trying to play most of our rookies so that they can get comfortable with the game. So my take is that we had a good game because we scored 60 points, and I was making sure that we are playing most of the young ones or the rookies per se, not the senior players. So it was a good game from my end. Tathegelo eo ya Warriors e ne ile a bone ya bolesome jaaka tikologo ya ntlha e ne e wela ba ise ba fenye motshameko ope fa Dolphins bone bana ba fenya motshameko wa bofera bobedi. Khomzo Sefako, PTV Sport, Gaborone. Mokwaledi wa lekgotla la Botswana Judo Federation wa Rabile le Chile a re e re lentswa bana le dikgwetlho tsa madi le tlhoko la barotloetsi ba lemoga botlhokwa jwa go tshegetsa dikgaisano kgapetsa gore ba kgone go aga batshameki le go godisa motshameko o. Khomso Sefako wa tswelela. Mafelo ano a beke lekgotla le ne le tshegeditse dikgaisano tsa bobedi tsa monongwaga tse mo go tsone ba supileng fa ba itumile tshologelo ya batshameki segolo jang ka motshameko o santse o sa tuma thata monogae. It went well given the amount of people who participated, given the amount of clubs who participated. We already noted that it gets quite difficult to continue with sports, given that school sport is also off the mark a bit. So we are very appreciative of the athletes who came in attending and who came in their numbers. So we are very happy for the event, we are very happy for the turnout. Lichile a re maikelelo a bone ke go dira dikgaisano tse di le mokawana ka ke tsone tse di thusang go godisa motshameko o. It's true that we don't have a lot of events, and these events are very, very important towards motivation wa bana, motivation wa di-athlete le di-coach gore di kgone go bona diphoso gore ba baakanya ga kae bana to get the necessary exposure, because to train with your everyday teammates, it doesn't necessarily have the amount of improvement or the amount of effect a tournament of this caliber would have. So now this helps us as management to be able to say they are able to perform like this by performing like so it is how we are able to judge their performance for ongoing tournaments. Or if at all we are given a criteria or we are given a certain amount of athletes to choose, and then from that pool of athletes based on performance at which tournaments o tsweletsa a re sengwe se dirang gore bao ba se tshegetse palo ya dikgaisano tsa ba di eletsang ke lethoko la madi. Dikgwetlho tsa madi di na di le teng ga se tse di tla helang. Unfortunately, we didn't have any sponsor for this event. It was an event that was fully sponsored and catered for by the Botswana Judo Federation. So it's a challenge that we don't have a lot of sponsors, but we can't let it gore e hele e re paledisa go ka tswelela ka the mandate wa Judo Federation ka mandate wa sport le ka mandate wa go leka go baakanya kana go leka go tokafatsa matshelo a bana ba rona mo Botswana. Kgaisano ya mafelo a beke e ne e tseneletswe ke batshameki go tswa mo dithopeng tsa Motšhudi, Gaborone le tsa re ba bona ha go tswa Selephikwe le Mopane. Khomzo Sefako, PTV Sport, Gaborone. Meka gore ya lo dikgang tsa metshameko tsa Botswana Tonight di buela ka tseleng jalo wetso a re bo re kopana kganti jana ka nako ya bofera bongwe jaaka tla go di neela ka puo ya Seesemane. Meka re tlhe wetso tlhe a nne boroko, meka re tlhe go ba botlhe ba ba latlhagatsweng tlhe go motsega le rona lefatshe ka bophara a re go motsega me re itse gone gore go tsotlhe go itse modimo. Meka gore le tlhe tle ke re busitse go Benson re bo re lebelle ditlhogo gape. Benson ke go lebogela magoko a mantle ya Khomotso ntsi he ka sengwa ke tse go lo ha rena le moruti
ka ba maruri go setse hela gore ke re bue mantswe mme hela modimo tla bua modimo te modimo te ba tla go motsega ka ko mokwena ka ko go diragetseng jalo mme ka tselentseng jalo wetso a re pele re kgaogana re boe re lebe ditlhogo tsa phirumaneng ya labobedi Dautona Dr. Mokgweetsi Masisi a kaya fa go nna maoto a tsupa ga mafatshe go amogela maranyane e le gone go diang go tlhabologa ga itsholelo. Go tletse go tshware thulaganyo ya kgoroso ya direpa tsa batho ba kereke ya ZCC Senteng Genase ba ba tlhokagetseng kgwedi e fetileng mo kotsing ya bese kwa Aforika Borwa. Lekgotla la Botswana Football Association BFA le tshwara ditlhatlhobo tsa go tlhatlhoba jalo itekanelo ya mmele ya batshwara diphala. Wetsone di le kalo kgang ga go di fela nako ke yone e gangwe le gape ya bong e le mabifi mme re tla bo re akwetse kwa go batopoloapi go utlwa ka maemo a bosa kgang e tonna a re tšhentšheng re le tšhaba ya Botswana go ikisa kwa mankaleng-kaleng ka tsela e ntseng jalo wetso moroka o sita ka liru a nne kagiso Betsu madume amogela se mosala pilisediwa ke Samuel Ramotondo sonto sola pisana kwa gompieno se supa go apogile mo mafelong ka bontsi a lefatshe leno go la marasi ke nyana hela mo mafelong mangwe a kgaolo ya kgalagadi mo go la ka mosogone go tapoga lefatshe leno ka bophara mo mosong go taeketsa go letsididi ko Francistown ka selekanyo sa borobabong ha mafelo a mangwe ka bontsi a lefatshe leno one go taeketsa go letsiditsana ka sena sa botsiditsana se tamo magareng ga le somele bongwe go engo go le somele botlhano mme go nghabe gone go taeketsa go thito ja le somele barataro mo sekologong go taeketsa go le bothito lefatshe leno ka bophara ka sena sa bothito se tabo se magareng ga masomabedi le borobabedi go engo go masomamararo le bobedi mme fa re bela dropo dingwe mo bora jwa Africa go tapoga ko Manzini Maseru Port Elizabeth Johannesburg le Appington mme go Cape Town gone go ta bonala dibata tsa maru re se fetse go nagala pula ko Antananarivo mme go tapoga ko Harare, Beira, Lusaka le Windhoek go ta bonala dibata tsa maru ko Kinshasa mme go tapoga ko Luanda, Blantyre le Dar es Salaam ne ke le tshwaretse go le ka lebetso go tsa topoloapi a nne boroko kana pula ntse e sane mme metsi a ntse a sesere mo letamo bogolo jang ja ga borone mme mo malatsing a hitileng go nne le dipula tse dintsinyana re bone letamo la nywane ko lobatse le tla la be le penologa letamo la ga borone le salwa ke noka ya notwane le salwa ke noka tse di tswang ka ga mokwena ka ga tse dingwe ka gana bogolo ya nyatlwaneng jaanong gompieno kwane re bona gore pula e ne le ntse